Eserekari neserekari. Inwe moroche ense buna ekogenda iga, onye totabwate omwana oyo oito koba epiesi, nkoba twarenge omogutano oyo? Bagakaba inwe ng'ai more mokirete? Nkoba twarenge iga? Naki togotebia president yaito Bwana Ruto? Naki tokomotebia? Naki tokomotebia? Naki togoteba? Naki tokomotebia? Obwo nabwo obomaene. Tamoirenga ase president yaito William Samoei Egabana rende yaito iga. Omogabana rende iga. Eki naki keratokonye buna rero ere iga. Tete montegerere sana. Totegereti emetienyi ikomi na ebere togende chikura chigocha. Igo motagete naende togende tokore amachieso omwana oyo oito ase abare agochia gosoa. Bagaka botambe ime bagaka more gatato. Mwaete totagete tokore abarani tosinye ase togochia gosoa. Mbora twancheranire president nechiti omoirenga, egavana yaito itamoirenga. Obomaene bakabatebia, Esere eserekari neserekari. Omonto obwate eeri, na omonto obwate eng'ombe egokamwa, ning'o orarise ri? Otoyobwate eye egokamwa, oyobwate egekamu ning'o? Nari Ruto obwate? Ah. Twaigwananire ayio ntori koamba abange rero nekanisa twacha gochanga ayande nka ntokwane mwa represent yacha Nyamache yatotebia yatotebia gotokorera toganyete ase ebudget eye. Chilocation ne sub-location naetete 2017 mbono nachakire kobwatia nomwana oyo buna are serikali oita chiachakire gocha eyemo ase eyemo. Onye etari eserekari monyore. Korengereria, tiga tokore omochango nka tokwane amange, mbuya mono ase ogocha na ase Wale wageni wote wamekuja na PS wetu, umekaribishwa sana hapa nyumbani. Hapa ndio wakina Saboke na mtoto wa hapa nyumbani tunampenda sana kwa sababu ni mtoto mtulivu, na hii kazi alipatiwa na His Excellency the President. Tunasema asante kwa Excellency President kwa kutupa hiyo kazi. Bwana Gavana, vile umeona hapa vile watu wanakaa, si unaona wako na furaha tele. Pia wewe wanakuheshimu na wanapenda kazi yako. Naona pia iko mtoto wetu hapo Solicitor General, mtoto wetu kutoka hapa.